Naitongnai joto khapni takte bukhuk songno jotono phung kaham hojagiri ni bagai ang tabuk phunga chiri chiri phaijak kamia hojagiri laithangka ang tabuk thuma basoi phaijak bukhiribo arok da khokjaka hnoi nanya hne phaimani ang phiaba horni sato waisa phaijak saripangni achukni tinta somoyo waisa phaijak hingke khapni takte bukhuk song ang achukni tinta phaipro kake pura oro kaisa gunda malangkha sikorobo emon yukang nin pukhirni a khogoi nin pukhiro ang jal sopakya nin pukhiro ang a khopakya absuk sikorongibo ba borok kondino phono khogoi ya phonogun usao hasi hingka tabuk ang ainai nainai phemani ang o jagao abo phorok nukha nasibi ko ngkor abo phorok nukha hingke oro tei ko oro chenglai rok chenglai ar teisa mokol a mokol bo oro kelangai thangjak nahari a mokol nukhna bole ke khapangni takte bukhuk song sudu obo siming ya ani ang tabuk labar bagano thangai nai aro iskere bang mia khakjakliya iskere patlani bagai komni bagai hingke tabuk ang labar bagano thangnai ke motomti a kotor no mankha obo bophor bo kotor ba ke khapangni takte bukhuk song ang norokno pukhirini arok khokjakmani phunuka ka je sanai to sathung busalo sanani masamang ne chauna hedi ba friend song ke tabang labar bagano phajak obo to khokjagya।